Wëllkomm bei engem neie Video hei um Team Lëtzebuerg Channel. Mir sinn hei haut rëm bei engem Opening vu Paldean Fates. Mir hunn hei 5 Mini-Tins. Mir hunn dat agedeelt an zwee Parts. Dat heescht et kënnt nach en zweete Part, Part mat äh, nach eng Kéier 5 Mini-Tins. An jo, da géif ech soen, fänke mer hei un. Dann huele mer einfach mol d'Gëlle Mëtt hei. Setze mer déi kuerz op d'Säit. An dann leeë mer lass. Jo. Mal just opkréie lel. Ah ne, hei kënnt oppoppen. Jo, an all Mini-Tin si mengen ech äh, zwee Booster. Dann huet een och meng ech wann een all Mini-Tin opmécht, kann een sech herno sou e coolt Bild zesumme maachen mat all de shiny Pokémon déi et gëtt. Sou. Voilà, hei huet een dann sou klengen Déngens wou een herno kann zesummesetzen. Hei ass e Sticker an also méi deeg och Kartron. Jo. So. Wéi do nach géif rauskommen. So, hei eng Car Booster. An hei den nächsten. Hei d'Minitin. Och ganz cool fir Klengegkeeten dran ze maachen. So. Bon. Dann gi mer ran an den Opening. Fänkt mer un mam Pak vum Azu Gladys. So. Dann fänken wir mat engem Chimacho. En Pikachu! Paldean Students. Fidu. E Swoobat. En Clive. Iergendwéi déck komesch ausgesäit. Mee bon, kee Kommentar. Den Oinkoloin. Uh, den Cleffa am Shiny. Dat ass nice. Hu mer den Gastly am Reverse an den Xatu am Holo. Oh, gesäit un sech mega cool aus. Jo. So, da gëtt den Klaffer direkt agesleeved. Der op alle Fall mega nice aus die Kart. So, an mir ginn an nächste Booster. Weider geet et. So, den Natu. Das ist d'Virentwécklung vum Xatu, dee mer grad gezunn hunn. Dann hu mer e Rare Candy. Och ganz gutt fir d'Competitive Spiller, kann een sech ëmmer mol op d'Säit leeën, wann een Decks wëll zesumme bauen. Den Cottonee. Den Pineco. Den Clive nach eng Kéier, dee komeschen Typ. Den Oinkoloin. Dann Moonlit Hill. Dann e Waltz am Reverse. En Charmander am Reverse, nice. An en Amarouche am Holo. An dann hu mer eng Metal Energy. So, dann gi mer an déi nächsten, géif ech soen. Mal die Scheiß mal opzemachen. So, voilà. Voilà, an hei huet Dir erëm esou eppes, esou kleng Kartronsbild an en Sticker. Säit leeën. Ah, hei hu mer dann eis Packs. Pikachu. Enker esou coole Wal, wou ech den Numm net méi weess. Säit. So, okay, ech so gi mer fir de Pikachu, fir Shiny Pikachu ze kréien. Bon, let's go! So, dann hu mer hei en Dedenne. Geet schon an d'Richtung vum Pikachu, mee ass nach net dat Richtegt. Den Neubert. Den Chimecho. Den Gastly. Den Charmeleon. Ja, ass un sech mega cool an och fir competitive Spiller spillbar, déi Charizard Deck spillen. Technical Machine Crisis Punch. Den Duckspawn. An Ralts am Shiny, dat ass nice. Chimacho am Reverse an oh, den Revavroom. Den Motto, den geilen. Oh. Da gëtt de Ralts gefliegt. Och eng gutt Kaart wou een säin competitive Deck vum Gardevoir ka méi schéi maachen. D'Leit kënne spillen. Gesäit op alle Fall cool aus. Hu mer zwee Psycho-Shinyen. Sou, dann nächste Pak. Oh, hei hu mer schon mal Pikachu. Fehlt just nach Pikachu Shiny. An den Panfi. Den Lapras. Den Toadschool. Nemonas Backpack. Graplot. Iono, och keng schlecht Kart fir Competitive Spiller hei. De Matschiff. Professor's Research am Reverse an den Cyclizer. Einfach de Motorrad am Paldeen an Paldea lol. So, hat mer lo aus zwee Minitins jeweils een Hit, ass schon mol net schlecht vun sech. Soen ëmmer all zweete Pak en Hit ass un sech net schlecht. Natierlech géif een am léifsten an all Pak en Hit kréien, mee jo, déi wëll lafen am Bësch, wéi ee sou léif seet. Sou, dann den nächsten. Voilà, hei hu mer erëm e Sticker an e Pabeierbild do. An da erëm eis zwee Boosteren. Direkt dran. So, dann hu mer hei den Mankey. Den Fiddle. Scho rëm de Pikachu, awer net de Shiny, enttäuschend. Den Greavard. Den Lanturn. Den Oinkoloin. Den Clive, den komischen. Dann kann Charmander am Reverse. Den Barboach am Reverse an den Azugladis am Holo. Ass okay. Ass eng cool Kaart un sech. D'Artwork gesäit op alle Fall nice aus. So, dann hu mer hei nach den nächste Pak. Ewechgeheit. So, voilà, den Matschiff eng Kéier. Den Barboach. Den Lechonk. Den Execute. Den Duckspawn. Nimonas Backpack. Primeape. Gastly am Reverse. Mime Junior am Reverse. Cyclizar am Holo dann nach eng Kéier. Schued. Ah ja. Kann een nie genuch Motorrieder hunn fir a Paldea ze fueren. Da gi mer dann déi nächst hin. Vläicht kréie mer et jo nach hin, konstant ze bleiwen a lo zwee Hits draus ze zéien. So. Da gi mer direkt an den éischte Pak. An dann let's go. So, lo hu mer e Woobat. En Zorokax. En Gimmighoul. E Magmar, deen einfach op engem Bam chillt. An einfach an der Nuecht do ass. Geil. En Kirlia. En Technical Machine Crisis Punch. En Dachsbahn. Ui, en Azugladis am Shiny, dat ass nice. An dann Nummel am Reverse an e Xato am Holo. So, hu mer op alle Fall mol erëm eis Shiny. Ech hunn d'Gefill, mir zéie just Psycho-Shinyen. Heescht, vielleicht kréie mer nach Gardevoir, wie weess. Wier nice. Géif ech huelen, géif ech net nee soen. Et voilà, probéiere mer mol eist Gléck. A scho rëm e Pikachu, awer dee falschen. Den Panfi, den Lapras, den Toadschool, enker Nestball, enker Charmeleon, den Ultraball. Och ganz gut. Ui, Glimora Full Art am Shiny. Das ist nice. Dann haben wir nach Artason an 9K coole Motorrad. Wie gesagt, davon kann ich nie genug hun. Mee bon, irgendwann huet en awer genuch. Agesleeved. Elo hu mer mol endlech kee Psycho am Shiny gezunn. Och mol eppes aneschters. So, an dann géif ech soen, gi mer an déi lescht Minuten fir haut. Den enker déi Stickeren. Wait. Hei ware keng Stickeren dran. Ech menge mir goufe vu Pokémon verarscht leit. Fällt mir grad op. Oh, ma si prügelen? Nö. Okay, gëtt han un eng nogekuckt. So, mei als zwee lescht Boostere fir haut. Dann Minitint. So, dann hoffe mer mir kréien eng Kar Pikachu, awer dës Kar am Shiny hoffentlech. So, gi mer ran. So, en Zorokex, en Gimmighoul. Dann kënnt de Magma, deen am Däischteren do chillt an d'Stäre kuckt. Nemona. Den Dachsbahn. Maushold. Grad a senger Tint kréie mir deen, ass jo iergendwéi kloer. En Ultraball. Uh, e Luxio am Shiny. Also d'Richtung ass gutt, mee de Pikachu feelt. En Amarouche am Reverse an en Azogladis am Holo. Ass okay. So, dee gëtt direkt agesleeved. An dann hoffe mer op Last Pack Magic am Pikachu Park. So, Pikachu, hoffen wir, du bringst eis Gleck. Den Varoom. Den Frigibax. Den Machief. Den Ralts. Den Donphan an der ganz normaler Form. Electric Generator, och eng ganz gutt Kaart fir déi competitive Spiller, grad déi Leit, déi ëmmer Miraidon gespillt hunn. Mee vue que dass een dat elo no der Rotation net méi spille kann, ass et blöd. Mee awer am Future Deck kann een mengen ech och ganz gutt spillen. Grapploct. Ui! Toedscruel am Shiny Full Art, dat ass nice. Nochmol Ralts am Reverse an. Den Revavroom am Holo. Nice, op alle Fall zwee Hits aus der Tin. Ich kann mich beschweren. Ich mir hatten lo 5 Mini-Tins, a mir hatten awer 6 Hits. Ech géif soen, dat war definitiv en Erfolleg. An e puer spillbar Kaarten op alle Fall. Hei eng Kart Hits. Am Ufank mat Psycho Shinyen ugefaang, dann hu mer eis ropgeschafft a konnte mol aner Saachen zéien. Jo, op alle Fall eng gutt Ausbeut géif ech soen. An da gesi mer eis nächst Kéier um Team Lëtzebuerg Channel op Youtube.